أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، أما بعد. Лераме бусулба нах, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Таханлера хьехам, иншааллахӀ, вай хир бу сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана хьехарш а деш, ша хьехаме ца хуьлучух лаьцна дийцина долуш долу хӀума кхераме хилар вай болх. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Даккхийчу долчу къиношка Далла гергахь хилар, стаго нахе дика хӀума де олуш, ша и дика деш воцуш, нахе вон хӀума ма де олуш, ша даим вон деш воцуш и стаг хилар, уггар Далла ца дезаш долчу хӀуманех хилар гучудоккхуш дийцина хьадис дора. АллахӀ Дала диканиг де олуш, цунна тӀаьхьа доцучарах дойла вай, АллахӀ Дала вониг ма де олуш, цунна денно хера долчарах дойла вай. عن أسامة بن زيد, Зайд кӀант Усама дийцина дора хьадис: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу элчано олуш шена хезира. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху цо: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار. Цхьа стаг валор ву къематчу дийнахь. И стаг вала а вина, жоьжахати чу кхуссур ву боху сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فتندلق أقطاب بطنه. Цуьнан гай етта хир ма ю, فيدور بها, цу чуьра, оцу гай чуьра чуьйраш хир ма ю цуьнан ирча хьал дийцина элчано, Ӏалайхиссалам, цу стагехь хир долу Ӏазапана эрчалла йийцина элчано, Ӏалайхиссалам. Цуьнан гай етта хир ма ю, цу чуьра чоконаш, чуьйраш охьа а оьхуш, и чоко чуьйраш дӀа а тесна бӀогӀамах, оцу бӀогӀаман го бохуш, оцу шен цӀера, оцу чуьйраш, оцу Ӏовраш юккъехь го бохуш хир ву иза, كما يدور الحمار بالرحى, кохьорна гондахьа хьийзаш долу вир санна, куьйга хьовзош йолу хьера ю иза кохьор, оцу кохьорна гондахьа хьийзаш долу вир санна, и шен чуьйраш хьийзош, кийрара ара оьхуш йолу чуьйраш цӀергахь етта а йоцуш, оцу кепара ирча хьал далош цхьа стаг хир ву жоьжахати чохь. Ирча Ӏазап далош, Дала лардойла вай цунах. فيجتمع إليه أهل النار. Жоьжахати чуьра охьа хьагуллур ду-кх оцу стагана гондахьа. Цара эр ду-кх: يا فلان ما لك؟ Ахь хӀун леладо, хӀай стаг? ХӀай къонах, ахь хӀун леладо, эр ду-кх цо. ألم تكن تأمر بالمعروف؟ Хьо вацара тхоьга диканиг де бохуш даим хьехамаш бинарг, وتنهى عن المنكر, вониг ма де бохуш тхоьга хьехамаш бинарг хьо вацара? فيقول بلى, бакъ ду иза, эр ду оцу стага. Ша вара иза. Диканиг де бохуш, вониг ма де бохуш лелларг ша ву-кх хӀара, таханлерчу дийнахь хӀара гай етта, чуьра чуьйраш охьаӀенаш, жоьжахати бӀогӀамах дӀа а тесна, кохьорна гондахьа хьийза вир санна чуьйраш хьийзош, оцу кепара хӀокху ирча Ӏазапехь ву-кх ша. Бакъ ду, ша вара-кх иза. قد كنت آمر بالمعروف ولا آتيه. Диканиг шуьга даим де олуш вара со, ولا آتيه. Цкъа а и дика хӀума деш вацара со со. وأنهى عن المنكر, вониг ма де алара ас, وآتيه, вониг даим деш вара ша, эр ду цо. ХӀара хьадис Муслима дийцина ду. ХӀара ирча хир долуш долу хьал адамехь, оцу жоьжахати чохь хир долчу цхьана синфах пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина цхьана декъах. И цхьа стаг ву и боху элчано, Ӏалайхиссалам, жоьжахати чохь, кохьорна гондахьа хьийзаш долу вир санна шен гай жоьжахати чохь цӀаро ягош йолуш, цу чуьра охьаӀенаш йолу чоко и шайгге оцу жоьжахати цӀарах болчу бӀогӀаман гондахьа хьийзаш, и хьийзаш, и чоко Ӏена а еш, оцу ирча хир долу боьхачу сийсаза куьцехь цхьа стаг хир ву боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кохьорна гондахьа хьийзаш долу вир санна хьийзаш хир ву цунна гондахьа. Адамаш тӀегуллур бу цунна, цара эр ду-кх цуьнга: хьо вацара цецбевлла, тамаш беш, вай, тхоьга массаьрга диканиг де бохуш лелла волу хьо муха кхаьчча кху хьоле, тхол ирчу хьоле? Тхоьга вониг ма де бохуш лелла волу хьо муха кхаьчча кху хьоле? Бакъ ду, эр ду цо. Ша вара-кх шуьга диканиг де олуш, амма цкъа а и дика хӀума дина а вацара ша. Вониг шуьга ма де алара ша, и вониг бен деш вацара ша. Ламаз, марха, хьаьж, закат, дика хӀуманаш до ша бохуш, дика хӀума дан деза бохуш, нахе цхьаъ а дуьйцуш, цкъа а ша и дика хӀума деш вацара. Нахе сагӀа ло, хӀара ло бохуш, цкъа а шен киснара хӀума дӀаяьлла а вацара иза. Нахе нас цу хенахь хӀара хӀума ма де, зинаш ма де бохуш, ша и деш вара иза. Адамашка хӀума ма лечкъае, ма хьарам хӀума ма яа бохуш, и хьарам бай дерг дууш воцуш вара иза. Иза цуьнгахь Ӏилма хиллера аьлла, цуьнгахь нахана цо хьехамаш бинера аьлла, нахе диканиг де аьллера аьлла, нахе вониг ма де аьллера аьлла, и стаг хьалхавер волуш вац къематчу дийнахь. АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме Ӏазапах лардойла, хьай лераме бусулба нах, хӀора а дика хӀума де олуш, вон ма де олуш верг вац ялсамане гӀур волуш, ша верриге цхьаверг и диканиг де олуш цо ца динехь, вониг ма де олуш ша деш хиллехь, и стеган хьал Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь дийцина. ХӀокху хьадисо вайна дуккха а пайданаш белла. Адам нахе ахь дика де алар, и аларе терра таро деш хила дезаш хилар иза. Ницкъ ма кхоччу цу тӀе гӀортар, и ницкъ ма кхоччу и хӀума дика хӀума дан гӀортар стаг, и ду адамийн коьрта дерг. И ду адаманна уггар коьрта дерг, дуьне-эхарт декъала деш дерг. Айхьа дика хӀума де аьлча, хьо и деш хилар. Айхьа вониг ма де олуш, айхьа и ца дар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар чӀогӀа нахе хӀума де аьлла, уггар хьалха ша деш хилла цо. Уггаре чӀогӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша хера волчу хӀуманах бай, хӀара хӀума ма де олуш ца хилла цо. Оццул Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьехам долуш долу хӀуманах ду иза, стага хийла масане стаг каравахана, ахь хӀара хӀунда ца до, ахь и хӀунда ца до, ахь хӀара динехь ас иштта сийна цӀе йина хир ма яра, хьо хӀунда вац иштта, ва бохуш хӀуманаш дуьйцу, ша ва вац и, ша дуьйцучун эха ах. Ша ва вац и ша дуьйцучун ах хаьа, цуьнан хьал ду-кх АллахӀа дуьйцуш. Шен элчан маттехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, вай хьан ма гайтина беркате долчу хьадисехь. И стаг нахе диканиг де олуш, вониг ма де олуш вара. Делахь и диканиг ша де бохуш дерг цкъа а деш вацара. Ма де бохуш вара вониг даим деш вара иза. Гуччохь даимна нахе диканиг де алара цо, къайлаха ша ваьлча диканиг деш вацара. Нахе гуччохь даим вон хӀума, вон дерг ма леладе алара, къайла ма ваьлла ша вон мел дерг деш вара иза. Адамаш ца гичахь, рияъ лелаш вара иза. Цундела кхуьнан хьал рияъ лелочеран жоьжахатехь Ӏазап мел доккха хир ду, хьадисо дуьйцу вайна, жоьжахати чу кхуссург хилар а, бекъа цӀена цо дика хӀума де алар, вониг ма де аларх, и кӀелхьарверг ца хилар, цуьнгахь хӀун ду аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гай хӀунда йийцина цуьнан? Гай цуьнан чуьйраш, цуьнан даима хьехам, нахе дика де алар, вон де алар, шен Ӏилма лохуш вацара иза, шен гай юзархьама бен аьлла Ӏилманчаша. Шен гай юзархьама, оцу гайна тӀаьхьаваьлла лелаш, шен юучунний, шен хохкучунний, шен тоьллачун тӀехаарний, гуттар а нахана куралла ярний, ахчан дуьхьа, дуьненан дуьхьа, бохчан дуьхьа, Ӏилма а Ӏамийна, и Ӏамийна долуш долу шен теори нахана дӀаюьйцуш, хӀара де, и ма де, хӀара де, и ма де. СубхьаналлахӀ, ша цкъа а дика хӀума деш воцуш, я вон хӀума нахе ма де бохуш, даим и хӀума деш волуш. Иза цуьнан хьал элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцина. Вай олу тахана, ва хьенех ма ву воккха, Ӏилманча, Ӏелим стаг ма ву иза аьлла. Лаьхьа беана цициг санна йоккха баттина, со Ӏелим стаг аьлла, ваха хуу цхьа вуьйда. СубхьаналлахӀ. Цо мел дукха дийцича, цо мел дукха хӀуманаш дика хӀума де бахара, и деш мел воцу. Цо мел дукха вон ма де бахара, цо и деш мел ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалвина-кх, жоьжахати чохь муха хир ву? ХьетӀулг хьийзош, кохьарна гонда хьийза, вир санна шен чуьйраш хьерчош, уггар ирча хин долу Ӏазап жоьжахати чохь, кхин бесара Ӏазапаш луш берш цунах цецдуьйлуш. АллахӀ Дала лардойла вай массо а оцу вочу хӀуманах. АллахӀ Дала дика хӀума де олуш, цу дикачунна тӀаьхьа долуш, и дика хӀума дечарах дойла вай. АллахӀ Дала вочу хӀуманна хера довлуш, и вониг вовшийн ма де аларна тӀаьхьа нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шен лазаме хир долчу Ӏазапах со а, шу а ларвойла. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.